say yes, say yes, say yes. My soul say yes, say yes. My soul say yes, say yes, say yes. My soul say yes, say yes to the Lord. My soul say yes, say yes, say yes. My soul say yes, say yes to the Lord. Moya waka uriye, uriye, uriye. Moya waka uriye, uriye. Moya waka uriye, uriye, uriye. Moya waka uriye, uriye, moya waka uriye, I'm going to be the program director of the day. Welcome back. Modimo moholo, modimo o tshepehile. A re mo leboheng lo seng ha letsatsi. Ke thabela ho bona bana ba modimo ba santsane ba le teng ka hara ho rona. Sa le qetellana selemo se fedileng. Ba bang ba rona ha ba sa leo. Mpa rona wa modimo moha wa modimo re lekane lo seng ha tsatsing la ka jeno. Ha re reng re a leboha morena Jesu. Ba santsane ba tla re binela a short worship song. Re tla ikatametse ho ntate modimo ka thapelo. Re mo leboheng, ba tsa re mo leboheng ka bophelo. Re ke re mo leboheng ka mpho ena ya bophelo. Re re ke ka mohau ntate modimo le ho seng ha letsatsi la ka jeno. Moya o santsane o kopane le nna. Ka short worship song. Oh
soul say yes. Say yes to the Lord. My soul. My soul say yes. Say yes. Say Say yes to the Lord. Say yes. My soul. My soul My say soul. yes. Say yes. Say Say yes yes to the Lord. We thank you, Jesus. God, you are wonderful, God. We honor you, our God. You remain the same today, yesterday. When I have fed to him, Mama, when I nezunguka ninakuchote, uliwakari wakisani bitola hao, bitola hao ni kuti mahamaina wote, hamuna bitola hao na letwana niwe, nifukula hao na yamulela, niremawele wote, atakuwewela bitola morena Jesu, and every time shall confess that you are the Lord. Uliwaka nitazila kuya, uliwaka, iwewe sasifasha monsama, uliwaka, akuna nipapatuwane, wena upahame, my God, nitazila kuya, uliwaka, nitazila wena moyo, halela, nitazila wena, nitazila
rona o santsane o le morena, o santsane o le morena le mopholosi wa rona. Re a leboha Modimo wa ka. Ke tla kopa botho e dule fatshe. Ke kopa go bona baeti ba rona tsatsing lena la kajeno ba emise matsoho. Re a leboha, re a leboha, re a leboha mama, re a leboha mo peleng matsoho. O amohelehile mo hae mme, o amohelehile ke hae mona. Ha re bina o bine, ha re rapela o rapele le rona. Ha moya wa Modimo o lle ke ka mokgo re phelang ka teng mo lapeng lena. O amohelehile, re a leboha. A re nakong ya hona jwale re tla kopa re ho praise and worship. Kopa re worship team ya rona e re praise re worship until ke tla ka pele. Mesia,
hona jwale. Ke tlo bala ho 2 Corinthians chapter 9 verse 6 to 8. 2 Corinthians chapter 9 verse 6 to 8. And ke tla kopa ya itshwereng ka English I prepare ho ibala ha ke santsane ke ibala ka Sesotho. Hobane taba ke yona ena, ya jalang hanyenyane o tla kotula hanyenyane, mme ya jalang haholo le hona o tla kotula haholo. E mong le e mong a ntshetso ka moo a seng a lekantse pele ka teng pelong ya hae, e seng ka ho swaba le ha e le ka ho kgannwa, hobane Modimo o rata ya fanang a thabile, mme Modimo o na le matla a ho atisetsa neo e nngwe le e nngwe ya mohau, le tle le be le ho lekantsweng le ho lekannwang ka mehla nthong tsohle, mme le atelwe ke tseo le tlang ho etsa mosebetsi yohle e melemo ka tsona. Ke tla kopa a itshwereng ka English haeba. Okay, bazalwane re tle nehela nakong ya hona jwale. Jwalo ka ha lentswe la Ntate Modimo le re bolella hore tshwantse re nehele ka dipelo tse thabileng. O ska nehela o na le ngongoreho pelong ya hao. Hobane Modimo o tla o atisetsa. Hobane ho tlhonolofetse letsoho le phang hona le lenkang le amohelang. So ke ka nakong ya hona jwale re santsane re tle nehela, re tle ntshetsa Modimo, re thabile dipelong tsa rona hobane ke ka molemo wa hae, ke ka mohau wa hae a re blessitse ka tseo re tlang re tle mo nehela ka tsona. Mme ka hona bazalwane ha se ka bang ra mosabiswa Ntate Modimo le ho seng ha letsatsi, ha re tleng re thabile ka mmele, pelo le moya. O kile wa bona ka mmele, pelo le moya o tle o fane o thabile hobane ke ka mohau wa hae a o blessitse ka seo o se tlisang ho yena jwale. Ha re tshepahaleng ka pele ho yena. Re tla kopa chorus re santsane re tle nehela. It's a wonderful day. He died for me on Calvary, and He washed my sins away. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. He died for me on Calvary, and He washed my sins away. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. He died for me on Calvary, and He washed my sins away. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. He died for me on Calvary, and He washed my sins away. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day.
A re segofatse monelo. Modimo ntate, Modimo morwa ka lebitso la Kriste Jesu wa Nazareta. Kriste, bana ba gago ba santsane ba neetse Modimo. Ba tlhonolofatse, o ba okeletse le mo ba shotang teng. Modimo le ba ba sa kgonang go finyelela le bone ba fe Modimo gore ba kgone. Kriste ke a leboga tseo tsotlhe Modimo le monelo o otlhe morena Jesu o segofatse ka lebitso le le maatla la Kriste Jesu wa Nazareta. Amen. Amen. Ke a leboha Mam Julia. Okay, ke a leboha, and then re tla nakong ya ditsebiso. We coming to the announcement. Re tla nakong ya ditsebiso ka short worship or short praise, and then ke tla kopa moruti Seanego a tle ka pele a tle re fa ditsebiso tsa rona tsa tsatsi la kajeno. Hallelujah. Ke a le dumedisa ka lebitso le maatla la Jesu Kristo wa Nazareth. I greet you all in the wonderful name of our Lord and Savior Christ. Amen. So I am here just to do the announcements for letsatsing la kajeno. So announcement ya rena ya pele ke hore re le hopotse, we really missed you so much.
But re leboga Modimo that today we are here. So welcome back to the service. We have missed you so much. And then may the good Lord be with you as we have started. Our doors are open. Menyako ya rena e bulegile, so ditshebeletso ke gona di qadile. And then just an update on other announcements. Tse e leng gore di teng ke di normal announcement is that you must sanitize ho tsena ko monyako kwana, have your mask. Ka ge re setse re tseba poleke tse ngata, you can't get in if you don't have your mask in, so you must have your mask and then you sanitize. And then the other thing that is critical is that keep a social distancing, tlola stulo, so that the next person ho khona ho nna le gap, there must be a social distancing between lena, unless only if le family ke hona fela ba ileng gore you are able to sit together. Hallelujah. And then re sentse re startile. Next week we will be starting with a new series. E buang ka lerato la Modimo. Hallelujah. So next week we'll be starting a series. E re tla beng e rana for 6 weeks. That series will be talking about the greater love of God. Lerato la Modimo le leng gore Modimo o na le lona, and then Modimo wa re kgathalla. Hallelujah. And then the other last announcement, e leng teng that is not there on the slide, ke a box of hope, that we are still continuing with the box of hope. A re tsweleng pele re supporta the box of hope in order gore re khone go supporta people that are in need. Hallelujah. So ke tsona di announcement tsa letsatsi la kajeno. So I'm going to request them to sing one worship, and then we are going to go straight to the word of God.
wena Jehova ra hayo ya tshwana kana le wena modimo wa ka wena wa halalela papa ke bana ba hao modimo wa ka ke ba atumetsa pela sefatlhego sao ke re bua lentswe la hao modimo wa ka re tise re natlafatse hobane wena o morena ya tshepahetseng. Father, we give praise, we give glory, we give honor and all the adoration modimo wa ka. Let your word be able to do the work. Ha lentswe la hao modimo wa ka le lona le sebetsang papa re ikatumetsa pela sefatlhego sao re le bana ba hao re wena wa halalela modimo wa ka. We give honor and glory, Jehovah. Let our heart hear you, modimo wa ka. Ha wena o buisane le pelo sa rona, modimo wa ka, hobane wena o tshepahetse. Wena o kgosi ya dikgosi, modimo wa ka. Le hoseng ha tsatsi la kajeno ke atumetsa o mollo o mong pela sefatlhego sao ka lebitso le matla la Jesu wa Nazareth. Amen. Hallelujah. Ke a leboha praise and worship modimo le etse hantle ke kopa fela o sale a botithabang. Amen. The Lord is good. Modimo o lokile. Hallelujah. So ke leboha modimo ka tsatsi la kajeno hobane ke modimo a tshepahetseng. Amen. Hallelujah. Tshebeletso e sentse ne startile rata hore tsohle di sebeletsa botleng ho ba dumelang. Hallelujah. Amen. So re sentse re starta tshebeletso tsatsing la kajeno mo eleng gore re khona ho tla re kopanele. Hallelujah. Ke sebaka re sa kopanele empa God has given us the grace to be able to do that. Hallelujah. So tsatsing la kajeno ke rata ho bua le lena ka sehloho se sereng give me your heart, mphe pelo ya hao. Amen. Hallelujah. Mphe pelo ya hao ke ka lebaka la eng sehloho sena pelo ke ntho e nngwe e bohlokwa. Amen. Hallelujah. And then re le batho re tlameha re hlokomele haholo. Amen. So a re lentsweng la modimo bukeng ya Psalm 51 verse 10. Mo Psalm 51 verse 10 ke tla be ke bala go tswa Bibeleng ya NIV. So ba ba itshwereng ka bo gaufinyana re ka bula Bibele tsa rona. Psalm ke ko Old Testament. Hallelujah. Psalm it was written ka nako e leng gore Dafita o ile a etsa phoso e kgolo. Amen. Ke nako e leng gore o ne a sokoloha ho tswa phoso e aneng a entseng bjana ka motho. Hallelujah. Re a tseba hore ile ya fihla nako mo e bileng ya ba kgoshi ya re hele kgoshi Dafita a ba tempted. Amen. Bibele e re ka le leng la matsatsi o itse ha tsamaya a le palesing ya hae ya ba le hore o palame hodimo ha rufu ya ntlo ya hae. Amen. Hallelujah. And then lentswe la modimo le re o itse hentse a sheba a bona ba tseba a mmona e le hore ke motho o ne a hlapa ka nako eo. Hallelujah. So Bibele e re o ile a feletsa a iphumane a lakaditse baseba. Amen. And then ka ha baka la ho lakatseng ha hae a feletsa a entse hore monna wa batseba a feletsa a bolailwe. Hallelujah. So ke nako e aneng a ngwala Psalm e we ngwetse ka nako e leng hore o ne a sokoloha. Amen. So o bolella modimo a re create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Are modimo ntjhafatsa pelo ya ka. Hallelujah. Modimo hlwekisa pelo ya ka. Amen. Hobane o ne a tseba hore tse aneng a di entse ke tse o ne a sa tlameha ho di etsa. Hallelujah. But o llela ho modimo a re Jehova ke kopa o ntjhafatse pelo ya ka. Amen. Hobane pelo ya hae ka nako eo e ne e setse e tletse ka dintho tse di tshalokang. Remember ho etsa ntho e a entseng e bile sebe se seholo. Hallelujah. Ka hobane o felleditse a lakatsa fela a robala le mosadi wa motho. Amen. But o felleditse a entse jwang? O felleditse a bolaile le monna wa mosadi o hore a felletsa a inketse yena. Hallelujah. So lentswe la modimo le re but ka baka la hore modimo ke modimo a tshepahalang, ke modimo a kgonang go bua dintho, ke modimo a kgonang go tlhahisa. Amen. Bibele e re modimo a romela mohlanka wa hae, a romela morumo wa hae, a romela moprofeta hore mo go yena mara o ne o ka ikgethela o mong le o mong o mmatlang. Ke ka lebaka la eng o ile wa etsa hore Uria a bolaiwe ka baka la hore o lakaditse mofumahadi wa hae. Amen. Hallelujah. So
Dafita o a bona phoso ya hae, amen. O a sokoloha o re ho Jehova, ke kopa o ntjhafatse pelo ya ka, amen. And then o ska ntjhafatsa fela pelo ya ka, o ntjhafatse le moya wa ka, hallelujah. Because of o ne setse a tseba a bone hore moya wa hae ke moya o ileng hore o kopantshitswe ka baka la ditakatso, amen, hallelujah. So o llela ho Modimo a re ntjhafatsa pelo ya ka, amen. So le rena re hloka hore re bue ho Modimo re re Jehova a o tsatsi la ka tjeno ntjhafatsa pelo ya ka, amen, hallelujah. Ke ka lebaka la eng pelo ke an organ e leng hore e bohlokwa, amen. Ke sebopiwa ke enngwe ya dikarolo tsa mmele tse leng hore di bohlokwa, amen. And then di dutse tlase ha a rib cage ke marapo a leng mo a protect hore pelo e ske ya hobala, matshwafo a ske a hobala, amen. So mo e dutse mo e bolokehile mo teng, hallelujah. So e bohlokwa ka hobane e etsa dintho tse ngata tse leng hore tlameha di re thusa gore re phele, hallelujah. Number 1, pelo e pompa madi hodimo ha mmele wa rona, hallelujah. Ke mo e leng hore madi a pampiwa ho tswa from kae mo pelong, amen. And then the other thing ke mo e leng hore moya wa rotate wa circulate hona mo pelong, hallelujah. So ho bohlokwa hore pelo e dule e hlwekile, amen. E bohlokwa hore pelo e dule e sna ntho e blockang, hallelujah. Because of e blocka ke dintho tse ding, ke ka moo batho ba bangata ba felletsa ba ba le di-heart attack, hallelujah. Ke ka lebaka la hore o fumantshwa le hore mo madi tshwantse a circulating ha sa khona ho tsamaya pele, ha sa khona ho tsamaya pila, hallelujah. Mo e leng gore moya tlameha o rotate, ha o sa kgonahala hore moya o khone ho rotate, amen, hallelujah. And then the minute moya o sa rotate, moya o sa khone ho tsamaya hodimo ha mmele wa motho, itse hore motho ha ka se khone ho phela, hallelujah. So bophelo ba rona bo dutse kae? Bo dutse ko pelong, amen. So he pelo e ka ema, pelo ya stlhole e khona ho phampa madi, pelo ya palla ke go fitisa moya, ha o sa khona ho phela, amen. So ke ka lebaka leo Modimo a re mphe pelo ya hao, amen. Because of wa tseba hore ha tshwere pelo ya hao o tshwere bophelo ba hao, amen. Batho ba bangata ba dumela hore Jehova ke morena le mopholosi, empa ha ba dumele ho neelana ka pelo tsa bona, amen, hallelujah. Ha ba fane ka pelo tsa bona, amen. Ba ema ba re no Jehova o ka no tsia tse dingwe except pelo ya ka, but Jehova o re ke batla pelo ya hao, because of ke a tseba hore he ke tshwere pelo ya hao ke tshwere bophelo ba hao, amen. So re tlameha re hlokomele pelo hobane pelo ke bophelo, amen. Madi a feta pelong, amen, hallelujah. And then hopola hore rena re hlatswitse kae? Ka madi a Kriste Jesu, amen. Pelo e etsang e hlatswa eng? E hlatswa madi, hallelujah. So pelo e etsang e hlatswa madi, Kriste a hlatswa dibe tsa rona ka eng? Ka madi, hallelujah. So re le bana ba Modimo re tlameha hore re tsie pelo ya rena re fe ho Kriste hore a khone ho etsa jwang? A khone ho re hlatswa, amen. Hona le ntlha tse ke batlang re bue ka tsona tse ke di bitsang the matters of the heart, dintho tse amang pelo, amen. Ke kgethile fela tse malwa, ke tse ngata tse ileng gore ke dintho tse amang pelo, amen. But I just chose the few. Ntlha ya pele ke lerato, amen. Re rata ho tswa kae? Ko pelong, hallelujah. So pelo mosebetsi wa yona ke ho rata, amen. And then ke ka lebaka la eng re tlameha re rate ho tswa pelong. Ho bala lentswe la Modimo bukeng ya Johane e re for God so loved, Modimo a rata ko pelong, Modimo a re rata pele, hallelujah. So Modimo ke lerato, amen. And then lerato le ko kae? Le ko pelong, hallelujah. So Modimo a re rata, hallelujah. Ke ka lebaka leo pelo e tlameha hore e etse jwang? E rate ka hobane Modimo wa rena ke Modimo mo bjang o ratang, hallelujah. So lentswe la Modimo le re Modimo a rata pele, amen. And then a se rate fela, hallelujah. E re a fana, hallelujah. So mmereko wa pelo ke ho rata le ho fa, amen,
Hallelujah. Eri Bibele mo letlotlo la hao le dutse mo teng, where your treasures lies. Ke mo pelo ya hao e dutse mo teng. You don't give where you don't love. Hallelujah. But you give where you love. Amen. Hawufani awuthathi unikeze la ungathandi khona. Amen. But kodwa unikeza la uthanda khona. Hallelujah. Motho hore o bone hore wa rata re bona ka eng ka diketso ka hobane o etsang o a fana mo a ratang mo teng. Hallelujah. But he motho a sa rate ha fane. Amen. Ke motho a irang bjang a tshwarang because of hana lerato pelong ya hae. But hana le lerato o ka se re wa rata wa se phethahatse diketso. Hallelujah. Impa he o rata o enzane, you give. Amen. Ke ka tsela eo lentswe la Modimo le re Jehova a rata afa. Amen. Ntlha ya bobedi, Modimo ha a rata afa fela, Modimo a re kgathalla, Modimo a re utlwela bohloko. O hopole rena re ne re sena le sebopeho. Amen. Hallelujah. Re ne le batho re iphelela fela, but ka baka la hore kgathalla ha Modimo, Modimo a bona ho le bohlokwa hore a etse bjang a re pholose. Amen. A bona ho tshwanetse hore a re buse bjana ka bana ba Modimo. Hallelujah. So ntlha ya boraro ko hore you need to care. O ka se rate, o ka se fe, o sa kgathalle. Amen. Hallelujah. O hloka hore o kgathalle, o hloka ho ba le care mo hodimo ha batho ba o ba ratang. Amen. O ka se re o be never mind upon batho ba o ba ratang. Amen. Ha ba utlwa bohloko wena ra ke tsa bona ba bone plan. Hallelujah. But you need to care for them. And then how do you care for them? Re bona ka eng hore you are caring for them. Re bona by your actions ka dintho tse o di etsang. Hallelujah. Ntlha ya bone, you need to guard your heart. Amen. Ke buile mantswe ana ka re pelo mo e dutse mo teng, it is always protected under the rib cage. Hallelujah. You must not be careless ka pelo ya hao. Amen. You need to guard your heart. Ho bohlokwa hore you must guard your heart. Lentswe la Modimo le re you must guard your heart. Hlokomela pelo ya hao. Boloka pelo ya hao. Hallelujah. Ho bohlokwa hore o e boloke hobane bophelo ba hao bo dutse mo ho yona. Amen. Batho ba bangata at times they become much careless when it comes to their heart. Amen. And based on that they get hurt. Hallelujah. So lentswe la Modimo le a re hlokomedisa le re we need to look after our heart. We need to guard our heart. Why is it important for us to guard our heart? And regard our heart against what? We guard our heart against sin. We guard our heart against many things they can damage. They can make us to have a spiritual heart attack. Hallelujah. Hona le batho ba eleng hore ba ya phela, but they are facing a spiritual heart attack. Amen. Ho ya ka botho re ya ba bona ba ya phela, but semoyeng ba shwele. Amen. Because of abakeke azange bathatha inhliziyo banakekela inhliziyo yabo, azange babuluka pelo ya bona, but ere pelo ya bona ba ya nyatlahana fela. Hallelujah. Jehovah a re mfe pelo ya hao. We need to guard our heart. And then hona le ntho tse ileng hore tlameha re ithute tsona. Hallelujah. At times, dintho di ba boima that you don't even see. Amen. But re le bana ba Modimo, we should be able to see ka pelong tsa rona. Amen. Hallelujah. Remember, rena re bana ba Modimo. Amen. And then re tsamaya ka tsela e Modimo a tsamayang ka yona. Amen. Hallelujah. Remember, he kgoshi David a tlo beiwa go ba a be kgoshi ne? The time when mo profeta a tlo mo anointa, they brought all the brothers, amen, except for yena. Hallelujah. Because of mo profeta o ne a lebeletse sebopeho sa ka montle, but Modimo was looking inside the heart ya David. Hallelujah. So re le bana ba Modimo, we should look inside. Hallelujah. Re tlameha re bone ka mo hare. And how do we see ka mo hare? We should be able to connect le Modimo in order to see from ka mo hare ha pelo ya batho. Amen. Hallelujah. So we should see inside. We should not see dintho tsa kontle. Bona
ho ya ka sebopeho sa boabuti ba hae ba ne ba tshwanetse go go ba dikgosi ho ya ka matlho a senama. Hallelujah. So re le bana ba modimo a ra tlameha go sheba ka matlho a senama, empa re tlameha re shebe ka matlho a leng teng hareng ha rona a kgonang go re thusa gore re kgone go bona tse tibileng. Hallelujah. We should see what is inside our heart. Go tshwana le modimo a kgonne go bona gore David is the right person to become a king. Regardless of what people said, regardless of how people have na ba mo overridile, o itse batho ba khona go re ba o tlhobe o phela. Hallelujah. But God saw inside. God did not look at the outer appearance, but modimo a sheba inside. Hallelujah. And then modimo a bona what was already in there. Modimo a bona se long gore already o se plantile. Ntlha ya bobedi, we should hear go tswa pelong. Hallelujah. Your heart gives you warning on many things. Hallelujah. But sometimes we take it for granted. Re tlhoka go utlwa go tswa pelong. Amen. Lentswe la modimo le re ya fihla nako e leng gore they cannot hear. Amen. Ya fihla nako e leng gore ka tsebe ha o sa utlwa. Does that mean that you are not going to serve modimo further now? Hallelujah. But when we are connected to the source, modimo is able to speak through our heart. Modimo kgona bua bona, Jesus. Dintho tsa pelong, wa bona puo e buang pelong e matla ho fitisa e buang ke rena ka tsela e re buang ka yona. Hallelujah. So modimo a re a time will come mo eleng gore it becomes difficult for you to hear ka tsebe. But it is important that you can be able to hear ka pelo. Hallelujah. We need to hear se modimo a se buang. Ntlha ya boraro, re tlameha re bue se pelong, re bue ka pelo. Amen. Modimo a re ke beile lentswe laka hare ha pelo tsa bona, ha re matsohong a bona kgotsa maotong kgotsa melo, a re ke beile lentswe laka pelong tsa bona. Why would God abie lentswe la hae hare ha pelo? Because of pelo ke mo bophelo bo leng teng. Amen. Hallelujah. So re le bana ba modimo, we should be able to speak from the heart. Re ska bua fela. Because of lentswe la modimo le dutse pelong ya rona. Hallelujah. There are things tse ke buileng ka tsona ka re ke dintho tse ileng gore di ka lematsa pelo ya hao if you don't look after it, if you don't guard your heart. Amen. And then those things, they can cause you to have a spiritual a heart attack. Hallelujah. Mo ileng gore they can be able to block pelo ya hao. They can block the good functioning ya pelo ya hao. Go tswetseng pele ha pelo ya hao le bophelo ba hao. Amen. Number one ke gore we should not retise pelo tsa rena. We should not harden our heart. Hallelujah. Re tlhoka gore re be le pelo e phuthulugileng. Amen. The minute you harden your heart, your word, lentswe la modimo ha le sa khona go dula go wena. Amen. Because of there's something that is already occupying the space se ileng gore modimo na tlameha as occupy. Hallelujah. So re le bana ba modimo, we should not harden our heart. Amen. Tlameha re be le pelo e bonolo, re be le pelo e bobebe. Amen. So re le bana ba modimo, we should guard against having a heart that is hardened. Amen. O ske wa thatafatsa pelo ya hao. Amen. Hallelujah. That's why other people, they would say, na ke khono tshwarela, na ke khono etsa tjena, a ke khono etsa tjena. No, but pelo ya ka this and that. Hallelujah. And then those things are the things that are hindering us gore re ska nna le pelo e phuthuileng towards modimo. Hallelujah. Happy Valentine's Day. Hallelujah. Today we are speaking the matters of the heart. Amen. Hallelujah. Ase ka tsela e leng gore ne le expectile Valentine e tla ba teng. Hallelujah.
ba bangata na ba expectile hore ka jeno moruti o tla fihla re lerato. Hallelujah. But we cannot speak about the love and not speak about the heart. Amen. Ntlha ya bobedi, we should not hate, because of hatred hinders tsamaiso ya modimo pelong ya rona. Amen. Ska nna le lehloyo pelong ya hao. Hallelujah. Get rid of that hatred. Tlosa lehloyo pelong ya hao. Amen. Hallelujah. Re le bana ba modimo, we should not have hate. Hobane lehloyo le tlisa dintho tse di seng hantle. Di tlisa lefufa. Amen. Hallelujah. We should not hate. Dintho tsa di jealousy, di mona, dilo di tla hona ka baka la eng la lehloyo. Di baka lehloyo. Di formeha hona mo pelong, and then di felletsa pelo ya hao e palla ko ho tswela pele. Amen. Bophelo ba hao bo palla ko ho tswela pele. Hallelujah. I was reading something mo hare ha beke. Motho o mong wetse mantswe ana a re, eish, mona o tla re be wa re bolaya. Hallelujah. Because of o bone somebody a ngwetse hore moketekete o rekile A4. Amen. Yena he thought hore A4 o bolela ka koloi. Can't only the person was talking about A4 paper, pampiri ya A4. So the person nearly died ka baka la lehufa, ka baka la pampiri ya pampiri. Amen. Hallelujah. So we must be careful. Amen. I nearly fell 10 times. Nahana pampiri, blank paper. It almost cost a person who a lose bophelo ba hae. Yena he thought, no, this person o rekile koloi Audi A4. Can the person was talking about, no, I just bought an A4. I tlohela fela mo. The person a tlala pelo. Hallelujah. We should not have that. Amen. Number 3. Your heart should not be troubled. Lentswe la Modimo le re, a pelo ya hao e se fuduwe. Let your heart not be troubled. Amen. Many people are not progressing because of their heart is troubled. Amen. It troubles like many things. It troubles like many things. Hallelujah. Let your heart not be troubled. Amen. There are things tse leng hore o ka khona ho di fetola wena ka bo wena. There are things tse leng hore you can't change them. Hallelujah. You just need to give them to the Lord. Hallelujah. Pelo ya hao e se fuduwe. Inhliziyo zenu zingadangala. Hallelujah. Your heart must not be troubled. Number 4. Don't let your heart go astray. Pelo ya hao eske ya tlala ya lahleha. Amen. Bongata ba rona re ifumana re le tlalellehong ka baka la hore pelo tsa rona di lahlehile. Amen. Pelo ya hao e mathisa ntho tse sa tlamehang ho di mathisa. O kitjimisa izinto ongamelanga ngabe o kitjima emva kwazo. Amen. Re etsa pelo tsa rona di labalabele ntho tse di sa tlamehang gore di labalabele. Hallelujah. I just given you an example. Ya hore a person nearly died ka baka la pampiri. Dafita anka mosadi wa motho ka go labalabela ntho tse o sa tlamehang. Let your heart not to go astray. O ska dumella, o ska se dumelle pelo ya hao e hlahlathele. Batho ba bangata ba nka pelo tsa bona ba di hlahlathelisa. Inhliziyo zenu mele zihlale ngaphansi kukaJehova.
Amen. Ntlha e nngwe, let your heart not be broken. Wa bona he pelo ya hao o ithatafatsa, o ba le lehloyo, o idumella hore e tlale ke masawana, o tseya pelo ya hao o e tsamaisa all over, your heart will be broken. We should not let our heart be broken. Hallelujah. Pelo tsa batho di tshwere ke batho. Pelo tsa batho di dutse matsohong a batho ba bang. Bophelo ba hao o bo phelela motho o itseng ka baka la hore o neile pelo ya hao ho yena. Amen. A e raha ka maoto. Hallelujah. O ntse o re no o a nthata, uyangithanda, ngimnikeze inhliziyo yami, ayitseya ayirobakana. You should not let your heart be broken. Amen. Some of the people, they even rejoice ka ho roba batho dipelo. That is purely evil. Amen. Ba bang ba be ba swenke hore wa itse ke batho ba ba kae ba ke ba robileng dipelo. There are many people that I've broke their hearts. Hallelujah. Arno ke batla fela ba nka tume, are wa itse ke batho ba bangata ba ba kanang-kana ba ba nsetse morao ba batla pelo e ya kae. Hallelujah. E re ko bolelle tsatsing la kajeno, ausi wa ka, abuti wa ka, wa bona ntho tse cheap di goga mahlo a batho ba bangata. Amen. Hallelujah. Ntho tse cheap di etsa jwang? Di goga mahlo a batho ba bangata. Amen. He wena o swenka hore wa itse ke batho ba ba kae ba ba nsetse morao ba batlanang le pelo e ya kae. Potso shi, are we expensive or are we cheap? Hallelujah. Because of ntho tse cheap di goga mahlo a batho ba bangata. Amen. Hallelujah. Ho sa tshepe tsena ko dishopong, e re ba re sale of ba re special. Amen. Hallelujah. Dintho tseo di ka rekisiwa ka tsatsi le one ka nako e one, product e one, e la ba ngwetse fela special, ba ngwetse sale. Amen. O shebe. Tloela ho dumella batho ba robe pelo ya hao. Amen. Don't put your heart for sale. It's not cheap. Hallelujah. Lentswe la Modimo bukeng ya Ezekiel 36 verse 28. Leska tshoga makhosi. Ha ke tlo bala 37, ke a itse he nka bala 37 nkabe ke qadile ntwa. Hallelujah. So o bua mantswe ana, I will give you a new heart, put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. Ke buile mantswe ana kare o ske wa thatafatsa pelo ya hao. Amen. O ske bebe wa dumela pelo ya hao e tia ho tshwana le lejwe. Hallelujah. Modimo a re ke tla o ntšhafatsa ko o fe pelo e ntšha. Amen. And then ke tla o fa pelo e tshwarehang, pelo e jehang. Wa itse Sesotho se bua mantswe se re ho na le batho ba na le pelo e jehang. He ra hore botho ba bona ke botho bo e leng hore
bo hantle. Amen. So re le bana ba modimo re tlameha re fane pelo ya rena ho modimo, re tloele ho fa pelo ya rena ho batho. Amen. Re tloele ho tseya dintho re di tlatse all over. Hallelujah. So modimo a re ke tla o fa pelo e ntjha, ke tla ntjhafatsa pelo ya hao. Amen. And then e seng fela pelo ya hao le moya wa hao. Amen. Re hloka ho tseya pelo tsa rena, re fe modimo pelo tsa rena. Musani ukuthatha inhliziyo zenu nizigcwalise kuyo yonke le ndawo. But efa modimo pelo ya hao. Hallelujah. Hobane modimo wa tseba dihloko tsa pelo ya hao. Amen. Modimo o tseba eng? Dihloko tsa pelo ya hao. O tseba tse di o tshwanetseng. uNkulunkulu uyazi lokho okufanele. Amen. Musa yeka ukufunana nezinto ezingakufanelekanga. Amen. Hallelujah. Ba bang re ikutlwisa bohloko ka o batlana le ntho tse ileng hore ha di a re tshwanela, ha di a tlameha ho nna le pelong ya rona. Amen. That's why pelo tsa rena di felletse di na le blockage. Hallelujah. We end up having the spiritual heart attack. Amen. Because of pelo tsa rena di tletse masawana. O tladitse pelo ya hao ka nontsontsho e sa tlamehang ho dula pelong ya hao. Amen. Hallelujah. It tletse mabitso a batho ba ileng hore they are always breaking your heart. But God says, give me your heart. And then modimo a re, I will give you a heart of flesh. Ke tlo o fa pelo e ileng hore e phuthuluhile, e hantle. Amen. I will not give you a heart of stone. Amen. And then modimo wa re eletsa hore you must not have pelo e tileng, you must not have hatred. Hallelujah. You must not let your heart be troubled. God is saying, give me your heart. Because of modimo wa tseba tse di o tshwanetseng pelong ya hao. A re ke tla ntjhafatsa pelo ya hao. Hallelujah. And then bona ngwana morena, modimo wa khona ho measure pelo ya hao. Modimo he weighs your heart. Modimo o checka se se leng teng pelong ya hao. Modimo test your heart. Modimo wa sheba ka mo hare ha pelo ya hao. And then modimo o lebella maikemisetso a leng teng pelong ya hao. Ke ka lebaka la eng o etsa se o se etsang? What are your intentions? What are your motives? God tests pelo tsa rena. God checks the intentions tsa pelo ya rena. When you say to this person, I love you, do you really mean it? Or you are saying that ka baka la hore what are you going to gain? Hallelujah. Matsatsi a marato a matsatsi a ana le terms and conditions. Hallelujah. I love you because of my terms and conditions. Condition number 1 is cash. If you are going to provide me with cash. Hallelujah. Ke marato a leng teng matsatsi a. Those are the things tse di dulang dipelong tsa batho matsatsi a. People are not genuinely loving. Hallelujah. I love you because of cash. I'm going to get cash from you. Amen. Ke a o rata ka hobane you've got a car. O a tsamayang ka maoto yena, I'm sorry. A ke tlo ba pedestrian throughout my whole life. If you don't want to become a pedestrian, buy your own car. Don't love because of you are going to gain a car from somebody else. That's nonsense. Amen. Happy Valentine's Day. Hallelujah. I love you because of you are going to provide me with a cell phone. Hallelujah. But God, give me your heart, and I will give you all the desires of your heart. I will plan somebody to grant you the desires of your heart. Ne? I will bring a boyfriend or a girlfriend that will supply your needs. Amen. I, the Lord, will supply all your needs according to my riches. Hallelujah. So, Banaba Mudimu, the word of God is inside our heart. We just need to take it and live it out. Amen. Are tloheleng ho nyaka di cash and cars and cell phones from the wrong places. Amen. Bo mama,
bontate, bo abuti, bo ausi. Ke a itse ke Valentine's Day. O ska tlo tshwatla le festere, o tswa ka le festere, o tibise cell phone kae. God is saying, give me your heart. Hallelujah. Dafita are create in me. Create in me. Hlola ho nna a pure heart. And ntjhafatsa moya wa ka. We need to take our heart and give it to God. For He knows everything that we need. Modimo o tseba pelo tsa rena. Hallelujah. Re sentse re sa tlo keteka letsatsi la kajeno. Jehova o batla pelo ya hao. Ha batle dintho tse ngata tse wena o di nahanang. Hore wena o apere smart, hore wena o hlapile smart ke nkga ha monate eng. That's not what the Lord wants. But God wants your heart. And today, I'm saying, give your heart to God. A re faneng pelo tsa rona ho Modimo. Tloela ho fana ka pelo tsa hao kwa ba tlo di rahang ka maoto. Hallelujah. Ntlha ya ho qetela, Modimo a re thuse. A re thuse re ntjhafatse memoya ya rona. Amen. Hobane lentswe la Modimo le re Modimo o gaufi le ba pelo tse robehileng, ba moya e robehileng. Amen. A re kgutlelaneng le Modimo. Ke a tseba ke ntho tse ngata tse di etsahetseng ho fihlela nako e re le mo yona. Amen. O ka no ba o ipoleletse hore now I will never love again. Now I will never care again. Now I will never give again. Hallelujah. But ki eme mo ho botsa hore o Jehova wa se mandulo o se senguwe yena namhlanje. Modimo o sentsene ile modimo le ditsiung tsona tsena. Amen. It doesn't matter how much you got crushed. Amen. The Lord has not said it is over ka wena. Amen. Modimo ha so ka a re ho fedile ka wena. Maybe you are saying, but I will never get married. Or maybe I will never have children. That is the lie along where the devil is putting within you. But Modimo has brought lentswe la high within your heart. Amen. What has God said within your heart? Amen. Modimo has said, peace, I live with you. He never said, trouble, I'm living with you. Amen. But you need to guard your heart. We must guard our heart with everything. Hallelujah. And then the most important thing is that take your heart and give it to God. If that was not the case, He would have not sent Christ. Amen. He would have just sent angels to destroy the world because of the bits in the radiator. But He sent Christ because of the love that He has for us. Check your intentions. What kind of a heart are you having? Hallelujah. Ke pelo e feng e o nang le yona? It's either o na le pelo that is made of flesh, or o na le pelo e leng hore it's made of stone. Hallelujah. Ka go thatafatsa pelo ya hao. What kind of a heart are you having? May the good Lord bless us. Modimo a be le rena. Praise and worship. We can come forward. Re sentseng re utlwile lentswe la Modimo. Check your heart. Check your heart. Check your heart. What kind of heart are you having? Give your heart to God. Modimo a re, I need your heart. Give your heart to God. Father, ka lebitso le matla la Jesu Kriste wa Nazareta, Modimo a ka hlompho le kganya le tlotlo. Re lebisa ho wena ke bana ba hao Modimo a ka re sentseng re utlwile lentswe la hao le buisana le rena tsatsing la kajeno. That Lord, wherever mo eleng gore we have missed it, today Modimo a ka we come before you. Go tshwana le kgoshi Dafita Modimo a ka and says, Father,
renew our hearts, Modimo wa ka, purify our hearts, renew our spirit. Change Modimo wa ka pelo tsa rena. Modimo wa ka, we might not have known some of the things tse leng gore they were blocking our spirit, they were blocking our heart. Modimo wa ka, we do not want to find ourselves having, Jehovah, the spiritual heart attack, Modimo wa ka, but Lord, we want that you, God, purify, cleanse our heart. Modimo wa ka, o sentse o buile lentsweng la hao tsatsing la kajeno, that we should not let our heart be troubled, we should not let our heart be broken, we should not take our heart astray, Modimo wa ka, but Lord, in all these things we should love, care, Modimo wa ka, and give ho wena. Modimo wa ka, we pray ka lebitso le matla la Jesu wa Nazareth, that as we are learning, Modimo wa ka, to protect our hearts, Jehovah, re thuse, re guide ka moya o hallang in order to save you in truth and in spirit. Modimo wa ka, ntjhafatsa pelo tsa rena tsatsing la kajeno, Modimo wa ka, for those that we have heard, for those that, Modimo wa ka, we have not even forgiven within our hearts. Modimo wa ka, I pray that intervene, Modimo wa ka, that this family tse leng gore, Modimo wa ka, they are broken because of the grudges tse leng gore we are holding. Modimo wa ka, I rebuke and break every spirit that, Modimo wa ka, is hindering those hearts not to forgive. Ka lebitso le matla la Jesu wa Nazareth, I release, Modimo wa ka, your divine anointing. I release, Modimo wa ka, your divine intervention within each and every one of us. Modimo wa ka, o sentsene o check up pelo tsa rona, Modimo wa ka, di renew kaofela ha rona. For Father, at times, Modimo wa ka, we do things that we are not supposed to, but today, Modimo wa ka, re tla pele ha sefatlhego sa hao, Modimo wa ka, re a ikokobetsa re Jehova, ntšhafatsa pelo tsa rona ka lebitso le matla la Jesu Kriste wa Nazareth. Re Modimo wa ka, mohau wa hao, lerato, kopano le matshediso a moya o hallang e be le rena ka o sa feleng ka lebitso le matla la Jesu wa Nazareth. Amen.
rona re a leboha. Re a leboha ntate wa ka ya lokileng ka lentswe la hao. Ntate bopa ka hare ho rona dipelo tse hlwekileng. Modimo wa ka ya lokileng, ntate re a leboha. Ntate wa ka ya makatsang o ile wa fana. Modimo wa ka ya lokileng o ile wa re rata. O ile wa re hlokomela Modimo wa ka. Ntate re bana ba hao. O re rekile ka madi a Morena Jesu. Ao pelo e pompang ka dinako tsohle mmeleng ya rona Morena. Re a leboha ntate ka bophelo. Re a leboha ka mohlanka wa hao. Re a leboha ka bana ba hao. Re a leboha ka bohle ba nkileng karolo. Ntate le ba haeletseng ho fihla. Ntate a dipelo tsa rona di ke di o rate di o kgomarele. Bopa ka hare ho rona dipelo tse ntjha tse hlwekileng. Re a leboha ntate, re tlohela tshebeletso ena matsohong a hao. Moya o halelang ka sebaka re sa arohana ka Jesu Kriste molekodi wa rona.